Agwati mbaru bonthe baria akari na atongeria kuuma Muthambi ni betikaniritie kweana muunda jwa mwingi jwa gicigo kiu gutumika kiri waki bwa gikaro kinene kia obici cia sub-county iu, amwe na obici ingi cia thirikari iria cirigiri gwakwa kithakene kii ni kambi kinya borithi iria akari baugite ikabaguna bunene na utetheria kurwa na wagagia buria Martin Mugambi autwira. Sub-county ya Muthambi kari kaana ke goro no akathiite na mbere kumotia na nkinya gucugia kurugama. Atongoria, aturi, endi wega na nkinya uuge ba sub-county ya Muthambi barikanite kwona kana bakathi na mbere kumikuria nkuruki. Umunthi aturi ba Muthambi sub-county iria igwete Mitheru ward na Muthambi ward ni baratirimanite aa compound ya DCC nikenda bariria mibango yao ya maendeleo. Ugu twina gikeno kinene muno kumenya ati guku gwetu gukethirwa kwina security mbega, na mau ni maendeleo mega, na niu ngukena muno muthenya wa umuthi nontu wa public participation iyo twarikia kwithirwa twinayo. Atongoria akari na nkinya ene uuge baba ba Muthambi baretiganiria kunenkanira kieni kia mwanga rimwe kenda kiumba gwakwa gituo kia borichi kinene gia sub-county inu. Na muno muno, buria twagwete umuthi ni gwitithia nkathi police post cietu cia Muthambi sub-county, iria iri Marima Police Post na Mitheru Police Post. Akari ba Muthambi sub-county bagwitikaniria na kauli imwe ati bakanenkanira kithaka aria police post kana police station igakwa kithakani kia mwingi aa compound-ini ya DCC. Tukubangania wega woro wigii buria police post ikethwa jii guku. Togu bwegua auga, iria ikethwa i ya Marima, na iria ikethwa i Mumbuni, na iria ikethirwa i kuria Mitheru, na ingi ikethwa i naria gaiti bandi jia Karimba. Kuumania na gwitia nkathi gwa gituo kia borichi kwa Muthambi kuranenkera ituo bira bingi ta bura Mitheru kanya ga gukura, na tiga ugu nkinya gwakwa gwa ituo bingi bia borichi kiri sub-county weni ya Muthambi. Wa umuthi turejite nikenda twija gwa upgrade Marima Police nikenda ituika police station na Mitheru. Na untu umwe no twamenya indira Marima igatuika police station, ona tu post tuu tungi tukaomba kwairwa asikari ba kwigana. Nteto ino cia gukuria sub-county ya Muthambi irakujirwa na nkinya kwamukirwa na gikeno na akari na nkinya aturi ba mbari inu cia Muthambi. Tunkwona aturi bagisupport na bauga bo ni bakwenda ugu na twetikaniria twi twinthe, kogu ni untu wetikanirue ni mwingi, ti development committee yonka, ti anene betu, kogu ona aturi kana enyeji barari ona ba support untu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.